Já, núna þá ætlum við fyrst að skoða svo kallaða klemmureglu sem að enskunni er kallið squeeze theorem og svo ætlum við að taka eitt dæmi um fall sem að er í rauninni skilgreint í bútum sem við segjum. Nú, klemmureglan, hún fjallar um það þegar við ætlum að finna markgildi af einhverju falli og við getum klemmt það á milli tveggja annara falla. Þannig að hún segir okkur að ef f af x er minnen eða jafnt og g af x sem er minnen eða jafnt og h af x fyrir öll x í einhverju bili sem eru með hérna frá c og upp í d nema ef til vill töluna a sem er hérna á bilinu og einnig gildir að markgildið þegar x stefnir á a af f af x, það er að segja fallinu sem er minnst hérna, að það er jafnt og markgildið þegar x stefnir á a af h af x og þessi markgildi eru bæði bara stóra l, að þá gildir að markgildið þegar x stefnir á a af g af x er það sama, það er að segja jafnt og stóra l. Nú, hér er um það að ræða að við ætlum að finna markgildið af þessu falli g af x þegar x stefnir á a og við erum búin að klemma það á milli tveggja falla þar sem f af x er minnen jafnt og g af x og h af x er stærren jafnt og g af x. Svo látum við x stefna á a og þá fáum við markgildið stóra l hérna vinstra megin og líka markgildið stóra l hérna hægra megin og þá segjum við sem svo g af x er klemmt á milli þessara tveggja falla hérna þannig að það hlýtur þá líka að stefna á stóra l. Þannig að það er það sem þessi klemmuregla segir okkur, að ef við náum að klemma eitt fall á milli tveggja annara og hinn tvö hafa sama markgildi að þá verður fallið sem við byrjuðum með að hafa sama markgildi líka. Nú við skulum taka þægilegt dæmi um þetta og þar er um það að ræða að það á að finna markgildið þegar x stefnir á 0 af x í öðru sinnum kósinusinn af 1 á móti x. Nú ef við horfum á þetta fall að þá sjáum við þegar x stefnir á 0 að þá stefnir x í öðru á 0 en kósinusinn sem við erum með hérna, hann er 1 á móti x, við getum náttúrulega ekki sett inn 0 hérna, beint inn, en kjarni málsins hérna hann er sá að kósínusinn hann er alltaf á bilinu frá mínus einum og upp í 1, getur aldrei tekið gildi utan þess bils. Þannig að þá getum við fundið með klemmureglunni
hérna markgildið að þessu falli. Og þannig að við getum sagt hérna að við höfum að mínus 1 hlýtur þá að vera minna en að jafnt á kósinusinn, bara hverju sem er. Alveg kósinusinn er 1 á móti x og það er aftur minna en eða jafnt á 1. Og það þýðir þá að þetta fall sem við erum með hérna að það er þá þannig að við getum sagt að x í öðru sinnum þá minnsti kósinusinn sem við getum verið með sem er mínus 1 að það lítur þá að vera minnina jafnt og x í öðru sinnum kósinus af 1 á móti x og það er svo aftur minnina jafnt og x í öðru sinnum stærsta gildi sem kósinusinn getur tekið sem er 1 og þetta hérna það þýðir þá að mínus x í öðru er minnina jafnt og x í öðru sinnum kósinus af 1 á móti x sem er minnina jafnt og x í öðru. En nú sjáum við að við ætluðum að taka þetta þegar x stefnir á 0 og það verður þannig að mínus x í öðru þegar x stefnir á 0 þá stefnir það bara mínus 0 í öðru eða 0. Þetta stefnir á 0. Þetta fall sem ég með hér, x í öðru, það stefnir líka á 0 og fallið sem ég var spurður að það klemmist á milli þessara tveggja, þannig að það hlýtur þá þar með líka að stefna á 0. Þannig að þá getum við sagt að svarið er á þetta að markgildið þegar x stefnir á 0 að þessu falli öllu að það er jafnt á 0 og það er auðvitað oft hentugt þegar maður er með hornaföll eins og kósinus og sínus að geta nýtt sér það að þau föll taka alltaf gildi á bilinu frá mínus einum og upp í einn en auðvitað kemur þessi regla víðara notum. Nú þetta var klemmureglan og smá dæmi hana en þá skulum við taka þetta viðbótar dæmi hérna af öðru tagi og þetta er sem sagt dæmi fall sem er skilgreint að segja má í bútum. Og á enskunni er þetta kallað piecewise defined function. Það kemur oft fyrir að fall getur verið þannig að ef við skiptum forminginu upp í einhver bil að þá getur það verið stilgreint með mismunandi föllum á hverju bili fyrir sig og það er hérna slíkt tilvik sem við ætlum að fást við núna. Nú en þá er fallið sem við erum með, það er þá bara f af x að það er jafnt og x í öðru pluss kósinus af x í öðru pluss tvisvar kósinus af x og pluss 1
fyrir x minna 0 og svo það stílgrein sem e í veldinu x mínus 4 fyrir x stærri en jafnt á 0. Og verkefnið sem við fáum að það þá bara þannig að við eigum að kanna hvernig með markgildið þegar x stefnir á 0 af f af x. Hvort að það til. Hvort f af x nálgast einhver tiltekið gildi þegar x stefnir á 0 úr báðum áttum. Og þá verðum við einfaldlega að skipta þessu upp í tvennt. Að við erum þá annars vegar með x minna 0 og þá erum við með þetta fall hérna, x eru plus 2 til svo cos x plus 1 og þetta fall að því tæja við megum bara að setja 0 beint inn þannig að við getum þá sagt hérna að markgildið þegar x stefnir á 0 mínus, það að segja neðanfrá af f af x að það fáum við þá bara með því að setja 0 inn fyrir x-ið hérna þannig að það þá 0 öðru plus 2 svar kosinus af 0 og plus 1 sem 0 plus 2 svar kosinus af 0 1 það ekki og þetta verða bara 2 plus 1 sem eru 3 þannig að þetta segir mér þá að markgildið þegar x stefnir já, ok, þá komið þetta var markgildið þegar x stefnir á 0 mínus ok, og þá skoðum við bara markgildið úr hinn áttinni fyrir x stærna jafnt á 0 markgildið þegar x stefnir á 0 plus af f af x fallið sem verðum með þar bara e í x-ta mínus 4 og við getum reikna markgildið út bara með því að setja 0 inn þetta bara e í veldinu 0 mínus 4 og e í 0 er jafnt og 1 og 1 mínus 4 er jafnt og mínus 3 og þá getum við séð að markgildið frá vinstri ekki það sama eins og markgildið frá hægri þannig að þá markgildið úr báðum áttum að það þá ekki til þannig að markgildið þegar að stefna á 0 af f af x ekki til því að markgildið þegar x stefnar á 0 mínus af f af x að það ekki það sama eins og markgildið þegar x stefnar á 0 plus af f af x. Ok, þannig að við erum búin að skoða hérna sem sagt eitt dæmi af þessu tagi þessum fallið skilgreint í bútum. En við látum þetta duga núna, þetta skiptið. Takk fyrir.